Van ropui lawng ram. Krista ropuitu lal nau ka lo ni. Mihriem hi Genesis bung 1 chang 26 ei ti, ei ni ang puin mihriem siem ei tih, ti Pathien thu ei hmu a. Genesis bung 2 chang 7 ei tiem kai chun a hnara hringna thu an ti a. Mihriem chu mihring a hung ni ta a, a ta. Mihriem hringna san tak chu thi ngai lo Pathien hringna a hnara a zuk thaw a ni khan. Hring ngai lo pil hmanga siem mihriem chu mihring hung ni ta a. Chuleiin ei hringna hi ei ta naw ei ti, ei ti hi an dik reng a nih, a neitu um. A chawngtu um a nih. Chu chu hringna chu suol leia inhmang thi bohmang san suoktu a ni ta hnungin. Pathienin a Naupa Isu Krista hmangin tlanna sin, sandamna sin, Kalvari maicham an hung buotsai pek a. Edena ama angpui hringna ei nei suol leia inhmang tahai kha. Chuonghai kuoma chun hringna thar a Naupa Krista zarin Lalpan a mi pek nawk ta a. Pathien hming chu inpakin um raw se. Chu hringna indik tak neitu hringnun chu ieng leia ei sunga hin a kung sawng am ni am a? Nau tak ni ta sia siehlaw chanvo chang ngat ngat el ta le. Hringna nei ni bawk sia phing ṭam ta reng reng lo, a dang char ta reng reng lo hringnun chu ngaiven tak chu. Vawituk khan ngaituona lungril tam tak nei. Common room-a ka ṭhung a. Vawizana inthawka Pathien ni zan chena Pathien ei chawimawi tlangna dinga hin Lalpa iengtin am ni a ta tia ṭawngṭai ka ni. Ka lungrila hung lang hmasa tak chu a mak nge. Mit dang khawm chu an lang bek bek. Pi Hmangaithang phone hi an lang. Ka phone a, ka ṭawngṭai ding mek a nih, hung pan ka chet a, phone a hmet. Ina mitthli le hung lut a mi hung ṭawngṭai. Ka amen char a, ka lungril mi deng hlawktu chu ieng dinga i kun zing am ti. Pathien hming inpakin um raw se. Pathien be pawphai zara rawng la bawl thei ka nih ti hi Lalpan a min hriettir hle. Ei khawvel ei hang en a, piengthar nawk group-a um nuom ei um ta naw a. Gospel camping ei nei chang reng reng khawmin camp hminga sandamna camp ti hi ei inbuk ngam ta naw nih. A ni ni. Sandamna chang lohai chanvo ngai palei ti, ti ei inla. Chuong khawp chun piengthar naw ni hi a khawtlang a ni sien la, a hnam thlur a ni sien la, kohrana khawm en ro, ama saw laia zak eng hak pa saw piengthar lo a ni aw, mi mi ti ding chu ei nuom ta naw a. Piengthar zak ei hak ṭhup a, ei leng duol duol a. A poimaw tak chu hi hi ni. Piengtharna motor ringawta chuong hi a hun tawk ta nawh. Thlarauva piengthar dangcharna hringna tak hi a ṭul ta tlat a. Ei piengthar chau hi a hun tawk ni sien la. Ei piengthar char ku hin vaw hlum ei ta, van tieng ei vuong var var ding. Piengtharna khel hin Lalpan a rama mi a zui ta. Tuorsel taka hnung zui ding khawma hringna nei phawt a ṭul a. Lalpa tieng panga a phing a ṭam a, Pathien a beisei ding khawma hringna a ṭul phawt a nih. Hringna um phawt naw ding chun, phawt naw chun Pathien beiseitu ding um. Fienriel ṭawngṭai voi khat ka nei a, hmun pakhata ka um lai. An ṭem khawp el a ka ṭawngṭaina hmun. Lungpui lien rak lo um a, chu chunga chun ka ṭawngṭai rak a. Kum khat chu lungpui chunga chun ka ṭawngṭai. Bethel khuo an ta. Tripuri hnam. Chu laia ka um lai. Ka transfer hun khawm kha a fuk naw khawp el, August thla. Ei kohran transfer thla hi August hi chu vang tak ning a ta, kei kha a ṭul lai a sawt. Kohran ringthar um sun chim thla ka hnung tung ding dingin Pathien kuoma hin ka ṭawngṭai a. Tu tin zan tin chu lungpui chunga chun Pathien ka ko a. Pathien Thlarauin chutaka chun voi khat chu a mi pawl a, khuo hi ka hriet ṭhat naw a. Mihriem hrietna ram po po hi a chawl tawp a. Lalpa Thlarauin a mi lo ṭhuoi ta a. Ka hung har chena chun kan ina unau Serhmun Darlong ṭhalaihai an mi lo fen hi lo ni ta zing a. Laman mi fen thei lai hi ka hriet ṭhat a mak khawp. Thlarauin khawmuol hre lo khawpa mi a hrawl tak hnung khawma khawvel mawina le ropuina hmu nuom dit zawng thlak hla ei hau lei hin, hi hringna hi a kun ṭawk ṭawka changpar thei lo hin a lo um ve thei tlat chu ti unauhai. Chuleiin chun aw ka hringna ieng dinga i kun zing a? Mi hringna kun hi buoipui hmasa naw rawh. I hringna tho dawk thei ta naw hin ngaituo um chu. Jakob nuna khan hang en inla. Genesis hi ka khan ei hang en chun, bung 31, chang 13, 33, 13 a nei. I piengna rama kir nawk ta rawh, a ti. A piengna ram a nei po ṭhuoiin a kir a. Jordan vadung hi ka hmawl le chau ka kan a, tuhin chu pawl hni zet kan ta tiin Pathien chawimawi a. Hnungtieng kir dingin Esau le Laban le ramri an khang fel ta a. Hmatieng hang fe pei dingin a u Esau kum 20 hmaa a pawi a tawk pek pa kha rawi 400 le an lo tuok bawk a. Jakob hringnun hi chu hringnun chawl lo a ni ringawt. Kanan ram lut chak bawk, thiin mau bawk. A nauhai, Simeon le Levi in zan khat thil tum thun, Sekem lal ram an lo va run, pasal po po an lo va that vawng naw. A bei hi dawng de. Lea puon in, Rakil puon in an hang en ang le, Pathien lem an lo ṭhung de pui ta zing bawk. A pu Laban lal ram a pan tieng khan a fel fai lawm lawm vei le a kir tieng hin chu an hnawk ta khawp. Kanan rama khan lut el chin ta suk thienghlim a. Jakob sungkuo suk thienghlima a um theina ding le a kawl vel a se vel a hang en chun le tuolthat hnam, hnam tlawmte ni si kha. Hmelma ṭhang khawm vawng chun ka la tlawm sin mi that zo dinga a bei a dawng. Jakob hringnun hin beisei dang a nei der naw. Lea puon ina a hadam ta naw. Dit tak Rakil puon ina a hadam ta naw. A nau nuhmei le nau pasalhai hang en khawma chawlna ding reng a hringnun a kun thlawk thlawk el ta. Ngaituona lungril Kanan ram hmu si. A ngirhmun a zir ta si naw. Bethel hmuna lungchang tak ka lukham zana. Vanlei lam mi tawp peka ka kuoma inlar Pathien ta dingin maicham siem ka ṭul a ti, hallelujah. Maicham hmasa por che. Maicham thar ka siem ding a nih. Ka zu lungzing lai po poa mi dawngtu ka Pathien ta dingin ran thisenin suoin maicham ka siem ding a nih a ta. Jakob sungkuo thienghlim nawna chu ran thisenin a sawp fai ta a. Thisen suoka sukthienghlim an lo ṭul ta ang hin, Kalvari thisen suoka a sukthienghlim nang le kei hin maicham thar ei mamaw a nih vawizan hin unau. Voi khat sermon ngai fuk, voi khat inpakna hla sak, kam chim inruol hlimna ka ti hlak a. Ei kam chima hai inruol thup leia inkhawm inhawi deuva hang um hi a zan nawk ring thei a ni nawh, maicham thar a ṭul. Jakob maicham hmasa khan chu Pathien a che chang ta naw, an hnawk ta lo ta. Maicham ka siem ding a nih. Nangni lai hnam dang pathien sie hmang ro. Milem pathien sie hmang ro. Insukthienghlim unla, Bethel-a fe ngei ei tih. Ka lunginzingna hmuna khan fe ngei ei tih. Lungchang tak ka lukhamna hmuna khan fe ngei ei tih. Kha zana Jakob mi titu rawl kha ka mamaw a nih ti chu Pathien hmingin inpak in um sien. Aw, ka hringna Pathien beisei la. I hringna hi Lalpan ko hawi thar a nuom a nih. Ko hawi thar a ṭul a nih. Thil chi te te suon lam siema Pathien ram hel thei tam. I nun hi bei a dawng hlak. April thla bul kha Imphal Mission Compound-a Imphal Presbytery poin biekin khar vawnga crusade ding a ni a. Inrinni zan, Pathienni tuk, Pathienni zan, voi thum thuhril ding. Upa John Lalhminglienin a mi hung phone a. A mi phone lai taka ka lungrila um hmasa tak chu, i mi biek pa hi mi hre chieng inla chu mi fiel naw tawp in ti. Sermon ka nei ṭha. Ṭawngṭai khawm an hnik. Ngaituona chawm chawm. Hringna a mi pek ta. Hi hi hringna hi Lalpan a hung kei tho hmasak ding ni loin, hi hi hringna hin Pathien a beisei hmasak a ṭulna dingin, rualbanlohai hi Lalpan ama beiseitu dingin a mi dit a nih. Pathien hmingin inpakin um raw seh. Ei va hang hamṭha rem rem de aw. Nakie ta Pu Lalṭhalienin thu zuk insam zawk khan a mi te. Kut tliek kher kher, ngal ru tliek kher kher, harsatna vangduoina iemani tak tuok kher kher hnunga Pathien beisei ti hi ka tuok rawn ve khawp. Ana chu pakhat ngaituo um deu kan thla ni a um a, kum 63 ni. An mi beisei bawk a, sunghai ka va fe a. Counselling kan thaw, Pathien thu ka hrilpui, cancer a na. Cancer ina hi sawt naw te ni thi ding an ta. Stage khawm an sang ta bawk a. Nang khawm i thi ding hi i hriet a. Pathien i beisei am ka ta. Beisei tho naw am a nih Pathien bu chu ka ta. Thlamuongna i nei ta, tiin kan dawn a. A hrana pa ding chun ka nei ngei. A hrana pa a nei ding a nih. Tuta hrang chat ṭep ta thlamuongna la nei lo nei ti chu thil thei lo a nih ka ta. Thila iem chang i ti le ka ta, kei khawm chun la do do a kha ka counselling an thi vang vang khan ta bawk, Pathien beisei sien. Thila iem i chang ding le ka ta. Hang fe phawt ka ta. A thaw dan dan um el naw. Boruoka sandamna hi aw zuk dak ma lang mat chi hin naw reng. Hmarbiel lai kohranhai Presbytery Pherzawl a nei a chunga cycle Hmarbiel a hung suok deu ding. Ei tuol upa pakhat hi cycle haw ding lo zawng lo kan vak ve ni. Cycle a ruol han fe. I khal thei reng reng manin lama zuk inchuk form el naw. Upa pa. Zawng lak naw naw, ei tlung khawm hung tlung naw ding, lama i hama i bawl thla vong ding. Lama mei dawk chin. Chuleiin chun Pathien beiseina hun hi vawizan hin Lalpan hun a mi siem pek a nih. I nat hma, i chau hma, harsatna zan thim lam i hraw hmain, i beisei Lalpa le intuok la, a thuthlung phurin, rimsikna lam ṭhawng a khawm a ta dinga ngir ngam ding. dingin Lalpan buotsai che. Isu Krista hming leia puncture i la nei naw ni chun vawizan hin inngaituo rawh. Hringhrietna chawl rawk khawma thlarau hrawl zoi i la naw ni chun fak la tling naw a ti. Grep ra khawm kha aw sir zut nasa tawk le tui khi hi put raw ni. Vaihaiin khi lai bazar tung laia an ma fu her din hmu hlak. A fe hang en lem chu a dawn pei ku um naw. Bawng khawm ku hin an fak ṭha pei le. A um po po chun her vong, an khep an her an khep naw an her naw. A bak khi chu hmangna di vang ta khawp el. Ei hringna hi Lalpan her sawr a nuom hlak, ama beisei. A hmangaihai hmu phak dinga her put a nuom hlak. Mi them chang a nuom hlak. Lal thuthlung phur ngam dingin a ngaia ngir ngam dinga mi buotsai nuom hlak. Aw ka hringna ieng dinga i kun zie, Pathien beisei. Jakob insungin maicham thar an hang siem ta. An thuompui an inthleng ta a. An insukthienghlim ta Lalpa mithmua. El Elohe Israel, Pathien Israel Pathien an hang ko chu. Hallelujah. Mi beidawng Jakob ta ding chun Kanan ram kawt a lo inhawng ta ngei, Pathien hming inpakin um raw se. Pathien i beiseina lungril i hawng ngamna hmuna Lalpa i hmu dingin hmu tir a ni che. Dikna tak tak le beiseina tak tak leia Pathien thu buoipui hi ṭul a. Tulai ringtu nun hang en ro. Dik tak taka martarpui ngam, mualphopui ngam, chang ngam, rimsikpui ngama Pathien thu buoipui ngam hi ei tlawm ta. A hur ku hin ei hur a. Mikhuol hung inzin ngam deu hin Pathien thu ku hurin ei hur a. Ei um lui a. Dikna tak tak mi'n a nei pha chun a nei po po nen thlengpui a. A nun hlui Lalpan a hrut thlak a, hringna tak hi Lalpan a khen bawk a. Chu chun a nih Lalpa in hung pawlpui hlak chu. Vawizan hin Pathiena hringna thar nei a, Pathien beisei thar ding hi Lalpan a thu mal sawm pek raw seh. Ei nunga Pres Lalramsung kha mi hung suok pek sien la.